Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw kabu gara Christmas shata rai u ga law. Ya aten kaw na 2023 ning, December 19 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Putau ginwang, Nhka ga kaw dap jung shara jahkrat nga ai, Myen hpyen dap post langai, jahpawt jau hprawng pru mat wa sai re. Namsan Yang ginwang daw, Jai Ing Yang ninghtawng kata na, Sumdu mare kaw Myen hpyen gumshem dap ni, nbung ni hte wa gasat ai majaw, mung shawa marai lahkawng asak si sum mat ai shiga hte, Myen hpyen gumshem dap ni shani shagu nbung ni hte bawm wa jahkrat gasat nga ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Putau ginwang Nhka ga kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap post langai, December 19 ya jahpawt jau hprawng pru mat wa sai lam na chye lu ai. KIA masat 7 dap jung makawp maga ginra kata na hpyen hpung ni kawn shang gasat na matu du shang wa ai ten, Myen hpyen gumshem dap post na hpyen la ni yawng hprawng pru mat ai majaw, n gasat ai sha, padang dip zing kau sai lam na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, n-gu, jum, sau ni yawng dut garan kau da nna, hprawng mat wa ai re hte KIA hpyen hpung ni kawn, dap yawng hpe wan nat jahten nna zing kau sai lam chye lu ai. Namsan Yang ginwang daw, Jai Ing Yang ninghtawng kata na, Sumdu mare kaw, December 18 ya shana, Myen hpyen gumshem dap ni, nbung ni hte wa gasat ai majaw, mung shawa marai lahkawng asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Shana hkying 7 jan daram hta, Tada-U na lung wa ai jet nbung li lahkawng, Sumdu mare hte Makau grup yin kaw, nbung li bawm mali lang wa jahkrat gasat ai majaw, asak si sum mat ai mare masha ni gaw, Jan Ma Pai hte Salang Chyaw Tu gaw, dai shara kaw nan asak si sum mat wa sai re. Hkra hkala hkrum ai ni gaw, Salang Min Aung asak 30 ning, Salang Lat We asak 65 ning, Shayi Tim Hpyu We asak 17 ning hte, mare hpunggi jawng kaw na hpunggi langai yawng marai mali hkala sawng ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. Nbung ni hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, dum nta nkau hten za mat ai lam nga ai re. Sumdu mare hte Makau grup yin shara ni hta ya aten, hpyen gasat ai lam mung n nga ai shara rai nna, Myen hpyen dap kaw na ya na zawn, mare kata bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mare masha ni grai hkrit tsang nga ai re hpe mung na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni December 17 ya shani Manmawk mare, Htoi San buga nawku hpung rung kawng hpe nbung ni hte bawm lahkawng lang wa jahkrat bun ai majaw, dum nta hten za hkrum ai hte, mare masha ni mung grai hkrit tsang lashang nga taw ai lam mare masha ni tsun shana wa ai re. Myen hpyen gumshem dap ni Mandung maga de bai rap wa nna, Mandung mare kaw shani shagu nbung ni hte wa gap gasat taw nga ai re. December 15 ya shani Manhpang mare kaw wa shanu taw nga ai TNLA hpyen hpung ni kawn, Mandung Hkalaya 130 hpyen dap de sanat gap bang ai lam ni galaw nga ai re hte, December 16 ya shani Manbat mare Tawa kawng de sanat gap bang ai lam ni galaw ai hpang, Myen hpyen gumshem dap ni hku nna nbung ni hte wa gap gasat hpang wa ai lam sagawn chye lu ai. December 17 ya shana daw hkying 4 minit 55 aten daram kaw Manhpang mare kaw bawm wa jahkrat ai majaw, nawku hpung rung hte hpaji jawng kaw hkra hten za hkrum mat ai lam ni byin nga ai re hte, shana hkying 9 daram hta Manmawk mare hte Mandung mare kaw mung bawm wa jahkrat bun ai lam na chye lu ai. December 18 ya shana hkying 9 aten daram kaw nna, Mandung Huhku kaw nbung ni hte num daw manga lang wa gap gasat ai re hte, December 19 ya shani hta mung, shani tup ngu na wa gap gasat taw nga ai majaw, mung shawa ni grai hkrit tsang maja ai hte tinang shim lum dum ai shara hkan koi yen taw nga ai lam mung shawa langai shana wa ai re. KIA masat 3 dap ba masat 12 dap dung ginra, Shwegu ginwang kata na hpyen koi yen hkawm nga ai mung shawa ni, phone, internet line n lu mat ai majaw, matut mahkai lam shagu hta grai yak hkak nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Shwegu ginwang kata hta ya aten hpyen majan zim taw ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni kawn dum nta ni wan nat jahten kau ya ai hte, hpyen koi yen hkawm nga ai mung mare masha ni gaw, nga shara n lu nna nam hkan, hkauna hte yi sun hkauna hkan mai byin ai hku nga taw ai re. Ya aten hpyen yen ni hpe Wunpawng ninghtoi karum ningtum hpung hte ginwang komiti kaw na mai byin ai hku dang di dang dep ai made karum ya nga ai re nga na, dai ginra na lit nga ai salang langai tsun ai. Ya hpyen yen ni gaw, shanhte gaw, tinang dai nat gaw nta hkan ni, o yi, sun hkan ni, mai byin ai hku majaw na naw nga taw nga lu, dai gaw, wora, ya anhte Wunpawng ninghtoi ni chyawm gaw, ding yang, mai byin ai made, chyawm yu ya, anhte ginwang komiti hku na mung, mai byin dang di ai made, chyawm yu ya naw rai nga ga law. KIA masat 12 dap dung ginra Shwegu ginwang kata, ndai laman gasat gala byin ai lam gaw n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni, nam lam hku ding yang ngu na hpyen n-gun jat shamu shamawt taw nga ai majaw, majan bai byin wa nna mare masha ni kaw bai hkra machyi wa na hpe mung myit tsang nga ai lam na chye lu ai. Shwegu ginra Mali hka makau mayan hkan na mare kahtawng ni kaw, phone, internet line ni tsep kawp n lu lang mat ai shata mali jan du nga sai re. Gade ram na hkra naw pat da hkrum na re hpe n chye lu ai majaw, grai myit tsang nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw ginra shara nkau ni hkan, phone, internet line hte myi hprap wan pat shatsang ai lam ding yang galaw nga ai re nga nna mung, ginra kata lit nga ai salang ni matut tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.